If you dey look me korokoro, you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV, and this na As E Dey Hot. Una go see say I strong my face. Una know say normally, me and my brother Nkubi, when we come, my own face dey dey gentle, him own face dey strong naturally. But today, we agree. He tell me say make I just copy him face. So I strong face come, and una see the way wey me say I dey discuss the matter. Na because of say the matter don pass be careful, e don red. If as human beings we no dey use battery, we no dey use charger, all of us, our mouth must open and we must chop. Why e be say if people go market, if dem dey come back, na cry dem dey cry inside this country? Wetin dey happen? Shey market people don gather talk say dem no go sell pass one particular price, and whether anybody like, if the person buy, if the person like, make the person no buy? Na question wey be say we go discuss on top of As E Dey Hot, and we go settle the matter today. We get ogbonge visitor wey be say every time wey e concern Nigeria matter, he dey take the thing for him mind seriously, and he go talk. And today, we must settle this matter. Yours truly, with face strong like my brother Nkubi, Ezugu Chukwudi. Welcome to As E Dey Hot. Welcome. Just as Chukwudi don talk am, our face strong, and he don give a hint of why our face strong. We no need to talk am further because our guest go tell us why our face dey strong. Because I know say where he dey sef, him face dey strong where he dey. Once again, welcome to As E Dey Hot, and my name still remains Nkubi. E be like say this show na strong face show. Now we just maintain am that way. Yes, so make we just go meet our ogbonge visitor. I don already introduce who he be, Oga Gbola Oba. He get passion for this country. He love this country. And anything wey concern the ordinary Nigerian people, he dey carry the thing for him mind. Oga Gbola Oba, welcome to As E Dey Hot. Good morning, Chukwudi. I greet you. Good morning. I greet you. Good evening, sir. Good evening, rather. Yes. Oga Gbola Oba, make we just go straight into this discussion. I wan ask you, you know say you like anything wey concern ordinary Nigerians, the thing, you dey always dey discuss the matter. But as you dey discuss the matter too, based on who you be, you know big, big people too for inside this country. E get any market wey una dey go separately to go buy una own food items when the price wey dem dey give una dey cheap? Abi this rain wey dey beat all of us for this country, e dey follow beat you and these other big people too, with all due respect? I no know about people like you wey be say you talk to the high and the mighty, the people wey dey power, and I no know whether the change wey dem go give you no let you know say food prices dey go up. Na question I ask o. I just say make I ask question. I know you don turn the thing to fight o. I just say make I ask question whether. No be fight, no be fight o. Na as you begin, na here I dey follow. Okay, sorry, sir. Continue, sir. So na everybody be like say the thing dey hit, but for big boys like you and your friends wey dey power, because I know say some of the ministers now, I know when they used to dey come your studio number of times. Na interview dem dey come for now. We just dey ask them. Me and my brother Nkubi just dey ask them question. Don elevate. So, next question, Chukwudi or Nkubi. Okay, Oga Gbola Oba, make we ask. Make we go to the foundation of this problem. If dem dey talk about Nigeria, people don sing song. They say the land is green. Nigeria is blessed with abundant mineral and natural resources. They even say the green wey dey our flag. They say the fertile soil wey dey our coat of arms. We no suppose dey hungry for this country because of say anything wey you plant for this country go grow. Wetin exactly be the problem? Where this problem start from? Gon, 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 Oga Gbola Oba. Chukwudi. Sir. Joke na joke, fact na fact. Make we take am from this place. Okay. Every year, 5 million more mouths dey join the people wey dey Nigeria. Our population dey grow by 3%. 3% of 200 million plus. E mean say every year, 5 million people dey join us. That's number one. Number two, Chukwudi, I know say when you dey grow up for Oshodi, where dem born you, because where dem born you no far from where dem born me. I know say when you dey grow up, rains dey fall between, say, June, July, maximum August. Chukwudi, as we dey speak now, and Nkobi, I don't know where you grow up. Oshodi as well. As we dey speak now, rains dey fall for October anyhow sef. So e get something wey dem dey call climate change. That climate change, e don disrupt weather condition, the normal flow of weather. And you know say because agriculture for this part of the world still dey primarily rudimentary, e still dey very, very primitive. Na weather most of our farmers dey follow dey plant. Chukwudi, Nkobi, when you get major, major disruption in how you dey take do something before, wetin go happen to how you fit dey do am again? So climate change, that climate change no be only in the disruption of say when rain dey fall, when rain no dey fall. In fact, weather don dey dey hotter, the world don dey dey hotter, and the hotness wey climate change dey cause, we see say e don dey increase desertification. Apart from say e don dey increase the desertification, e don dey also affect how crops dey grow. So that one also dey one side. Chukwudi, Nkobi, to come crown all these ugly, ugly cakes wey I don describe, to come crown am, or the ugly icing on these bad cakes, na im be the issue of insecurity. Chukwudi, Nkobi, if you say the studio wey you dey go before, sit down, do small yeye, interview your this thing. If you say before you enter that studio now, you dey pray make say make dem no kidnap you. You dey pray say make somebody no come force you say you must pay to go your farm. Chukwudi and Nkobi, I hope say una dey hear the thing wey I dey talk well well o. Yes, we dey hear you. In fact, if dem say dem no kidnap you again, dem go say, you know what? Before you enter your farm, go farm, you go pay. Now, wetin you think say go happen to the price of the thing wey you ultimately comot, wey you ultimately plant and harvest for that farm? No be say the price go go up? E go go up. Remove insecurity, remove, you know say I start with more mouths, 5 million more mouths don join, dey join Nigerian population every year, minimum 5 million. Apart from that 5 million, I say the issue of climate change wey cause weather disruption, wey dey cause desertification. I comot there, I go insecurity. I wan comot insecurity now to even tell you say because we have a largely failing state where majority of security operatives, and now we dey pray say make we no meet the ones wey oyibo people dey call rogue operatives. Now, even, let me shock you, dem dey sell beans, a bag, a 50 kg bag of beans, dem dey sell am for place wey dem dey plant am to people wey come buy to bring to, like, Lagos, dem dey sell am for 35,000 naira. By the time dem go pay, by the time wey dem go pay extort rate for police wey stop for road, for transport, for everything, then the market dey sell for 80 something thousand naira. Chukwudi, people wey dey business, dem no dey run charity. True. Charity no be business, business no be charity. Na as dem dey talk, when I dey still help my mama dey hawk fish for Awolowo market for Babalosha, Mushin, dem go say na the thing wey person buy na him go sell. Abi no be so? Na true. No be the thing wey person buy go sell? True. So Chukwudi, put all these ugly factors, put them for inside pot, cook them, and make we know whether the taste, Nkobi, the taste good. No be me dey interview una, una dey interview, but Yes. Nkobi, you think say the taste go good? No, all no. All these condiments wey I don E no go good at all. But Oga Gbolaba, make I ask this question. People dey talk about policies of government and how e dey important make we dey make progress if we start well. I remember the time when be say Oga Adesina be minister for agriculture. That time, if you dey read am for news, even some farmers dem come out dey talk say dem dey see progress. The thing dey move. E dey get the way the thing take dey. Now, Oga Presido come carry the new government. Oga Presido carry Oga Auduogbe enter there. After Auduogbe, he put Oga Sabi na no no or I no know. He put am for inside the place. But e be like say some of the progress wey we see like some years ago, e don come even come worse now. I wan ask you, all these challenges wey you don highlight, population expansion, climate change, insecurity, extortion. Population explosion go better pass expansion. Population explosion, yes, population explosion. I wan ask you, e get any solution to this problem? Abi na God hand we dey? Abi as e dey like this now, the thing don spoil patapata? No be say the thing spoil patapata, but the reality now be say we dey get good punch from bad governance. Wetin I mean say we dey get good punch from bad governance be say you sef follow talk say under Oga Jonathan we get Akinwumi Adesina. And for me that time sef, Akinwumi Adesina was more of a preacher man. He get mouth pass the thing wey dey for ground. But at least that time, the issue of insecurity no dey. That time, he say he do something about, you know say me too, I get agricultural investment. Yes. I get farm where I be this thing. And that time, upon all the mouth wey Akinwumi Adesina dey blow, say he don do one system wey be say dem go create wallet. You go use your electronic wallet, get fertilizer. Get fertilizer. All the time wey I try to enter him wallet, him wallet na always close to me. So as somebody who get farming investment, who try very much that time to interact with this thing wey say him do for me, the thing practice more for mouth than for practice. But having said that, that time no security issue. That time, Nigeria no dey as e dey now. And like you sef talk, you say after, you say when Baba Buhari first come in, he use Audu Ogbeh. He use Audu Ogbeh at almost the age of 80. So, and you know what? E get how man sef fit drive himself when you reach certain age. He comot Audu Ogbeh when they re-elect am, he put no no. He put, wetin you call that? Na no no. Na no no. Him name serve us more than him performance. When person name na no no. In fact, e so no no wey be say Buhari wey be say if he dash you position, he no dey comot person. Buhari say no no, na no no, that he was forced to remove am. You see double jeopardy. Chai. Under no no ministerial district. So as e don here now, the thing say if no be say you just need to ask question, if you sef look at the facts as they present from Akinwumi Ambode, sorry, Akinwumi Adesina. Adesina, from Akinwumi Adesina under Jonathan to old man Audu Ogbeh to no no. Tell me which one better pass between Arsenal now and Man U. I no talk too much. Oga Gboloba. Okay, make we quickly go this break. Once you come back from this break, we will just enter into am. At least we will continue with the questioning and then also get your reaction. Make you bring something for me for the break o, make I take care. No wahala, no wahala. We go go. Shey na tea you go need, abi na water? Make we go, we dey come back. Once we come back from this break. Okay. Yes, welcome back. The program still remains As E Dey Hot, and we still get our ogbonge guest, Oga Gbolo Oba, for this thing from our Skype. This thing we dey follow you yarn on the rising price of food for market. And before we go that break, and I wan actually ask am one question. Oga Gbolo Oba, one of the major things wey you mention get to do with, that is, climate change, and also stating the fact say because of how the weather don dey here, the way wey we dey take experience weather before, wey be say we dey anticipate when particular food growth go come out, one food go come out, e no be like that again. But looking at this particular system now, understanding the fact say, okay, we get some kind young young Nigerians or some kind intellectual Nigerians wey be say they don dey proffer solution, say let's change some kind, make we change our approaches to even the agricultural sector. How the government on their part go also fit look and say, okay, we know say we dey face insecurity problem wey dey also affect us. And while we are also addressing that one, make we also ensure say we look into this one and also know as we go take further upgrade our technology to fit into the modern agricultural sector. Uncle, thank you very much for that question. You dey talk to person wey oyibo people dey describe as a technophile, somebody who believes in technology, somebody who believes that technology can solve so many problems. But Nkobi, make I tell you something, my brother. The thing be say some solutions dey wey be say technology go do im best, but technology no fit solve those problems. If you need food, somebody must plant something, somebody must harvest something, and somebody must bring something to the market. And in a situation like Nigeria, where most of our farmers are technologically illiterate, they no fit harness the power of technology in monitoring weather to maximize, to know the exact time to plant, and use technology also to monitor weather, to know whether na dem go do manual watering or na nature go water for them. Most of our farmers, they no dey well educated. We are still stuck with artisanal farmers. Now, apart from the fact that most of our farmers are still very, you know, educationally backward and they cannot harness the power of technology, most of our farmers too still practice what is called subsistence farming. People wey dey use hoe and cutlass. Anytime, Nkobi and Chukwudi, anytime wey you call people to agriculture and you give them hoe and cutlass, you have just called them to poverty. Poverty, pure poverty. And when you call people to poverty, poverty has no beautiful face than the ugly face of poverty. So their productivity go be low. They dey ill-educated. They no fit harness the power of technology. Mechanization. You know, any country, I dey always follow talk this thing. People dey always look say this thing. Any country where more than 20% of your population is said to be involved in agriculture, that country just tell the world say na poor country im be. Less than 5% of American population na im dey feed more than 350 million American population because of mechanization and, you know, and the adoption of technology in agriculture. Israel, you know, less than 2% of the population na im dey feed the population. Dem fit say Israel small, but what about America with 350 million plus, wey pass Nigeria, and less than 5% na im dey feed the country. So, from your question, make I put am this way simply. Nkobi, Chukwudi, any country wey no know how to invest in the human capital of his people, first take them out of illiteracy. After you take them out of illiteracy, expose them to how dem go use technology and mechanization to increase productivity in anything they do. Chukwudi Anukobi, that country is largely managing failure. And like former President Nyerere of Tanzania once said, he said, "Failure is not easy to manage, even if you put honesty on the table." Come to talk say for Nigeria sef, officialdom no get honesty wey dem go put on the table. As e don look. Next question. Oga Gbola Oba, the matter don dey very, very clear. Say the solution to our problem na the adoption of technology. You don talk say, you give the example of Israel. Sir. Chukwudi. Sir. Make I correct you small. Okay. The solution to our problem, you see say my body shake when I wan talk am. The solution to our problem is the extent to which an average Nigerian leader knows that he should invest in an average Nigerian, one, education, two, health, three, human capital development in any area or sphere of life that that person wan function in. It is only a human capital that is developed that solves some of these fundamental problems that don become endemic in our society. You no develop your person, you no get good society. No be say because the people bad, but because, make I tell you true, as somebody too wey dey committed, wey dey passionate to human capital development, because we have also imbibed the culture of laziness, because we have also imbibed the culture of get rich quick, because we have also imbibed the culture of wanting to profit from thing wey we, of wanting to harvest where we no plant. Nigerians too get major problems because they seldom, the Nigerians no dey quick harness opportunity to self-develop skill and empower themselves, be it in agriculture, be it in construction, where I get building and construction training school, dey encourage people to come do training for free, even when they will give them stipends for training, they will buy them tools. The same thing dey happen for agriculture and even in automotive, where I get major investment. Chukwudi, Nkobi, fundamentally too, the value systems wey we dey give our youngsters as parents, we are failing. We are failing ourselves, we are failing our next generations. The children wey be say everybody wan hammer, everybody wan hammer, dem get also their own fundamental. If you gather 10 Nigerian youths now, you wan help them with skills and enterprise empowerment, na eight go disappoint you, either by being sloppy, being late to where dem dey train them, being lackadaisical about the training. Na only two go gladden your heart. But you know what? Our politicians, are they from Mars or from Venus? Did they fall from heaven? Chukwudi, answer me o. No, dem na Nigerians like all of us. Dem na Nigerians like all of us. Na the same mentality wey we get, na im too dem dey take lead. And dem no dey call the thing wey dem dey do leadership. The thing wey dem dey do now, this one no be what we don see wey be transformative leadership wey change societies like China that we see, wey move 700 million. I don comot secondary school, I don dey higher institution. You know, in less than 35 years to 40 years, China moved 700 million people out of poverty. 700 million. And it was in my korokoro eye when I don dey do TV analysis, when Lula da Silva, former president of Brazil, wey wan contest to be president of Brazil next year now, when he moved 30 million people in 10 years, out of poverty in Brazil and put them in the middle class. Oga Gbola Oba, talk plenty for this particular matter, but like you don summarize am, education, healthcare, human capital development. If indeed, as a people, we wan comot from this situation wey we dey faced with, we go thank you say you carry waka come join us and you don share plenty wisdom. This talk na talk wey be say go continue. Make God continue to give you more wisdom to dey contribute for matter wey concern everybody inside obodo Nigeria. So, Oga Gwaloba, thank you very much, and till we go come again next week. Thank you very much. Yes, so thank you very, very much. Make una behave o. Thank you, sir. No wahala. I no let them catch una, kidnap una. No problem. No problem. Our people wey dey for house, una bye bye. Omo.